Moikhan ajikali Nagaland te drug menace laga ekta phase dikhi ase. Kote etu manu bishi bi, specially ajikali jawan khan drugs te giri ja aru eneka drug users hoi jai kene life to biya hoi ja la bishi dikhi pai. Aru social welfare department laga data hisab te hoile itya currently 30,000 drug users ase koishe. Aru itu ra bi bishi hole pare. Hoile bi tahan la data hisab te 30,000 upor drug users ase. Aru moikhan Nagaland Police laga data hisab koile toh tahan itu sal January laga moina pra aji tak, itya tak toh 9 crore 45,000 worth tahan drugs toh duri kene ase koi kene bi janai dishe. Toh aji Hornbill TV yate ekta rehab center te ahine ase. Moikhan Nagaland te rehabilitation center koile toh bishi ase. Hoile bi moikhan yate ahi kene itu rehabilitation center te thakia toh itu laga center toh kile alag hoi ase koile toh itu rehabilitation center toh national worker ekjon pra itu khulia laga ase 2003 te. Aru 2003 pra itya tak ine ahia toh 20 years running ase. Aru moikhan currently yate tahan la jaga te buhi kene ase. Toh tahan la jaga te yate buhi thaka homoi moikhan jai kene bitor te itu recovery users khan ke bi kotha kura hisab tahan ke log pa toh itya 140 manu itu bitor te ase koishe. Koi dia nishina itu toh ekta rehabilitation center toh bishi rush hua ekta jaga ase. Aru manu laga parents khan hoile bi joborjosti jaga na thaki jaishe koile bi parents khan hoile bi joborjosti tahan la bacha khan ke bi ani kene kun modot lagi ase, tahan ke joborjosti modot lagi ase koi kene ani jai koishe. Aru moikhan itya hunia hisab te hoile toh church bitor ekla te hoile bi manu khan yate ahi kene recovery users khan, drug users khan kun under recovery ase, tahan church tak te hoile bi huma la bi moikhan dikhi pa ase. Aru aji tahan service khan tu bishi bhal pra jai thake koishe, aru activities khan tu tahan ke eneka apart from their recovery process tahan ke itu activities khan hoile bi follow kurile dia. Aru itya youngest to around 18 years ase koishe, aru oldest to almost 60 years laga bi ase koishe. To tahan Hornbill TV aji yate punchi jaishe, moikhan aji rati yate tahan laga compound te hi tahan la ghor ekta te humabo. Aru kali morning, kali tahan la Sunday to kineka jai, usually Sunday service to kineka jai, itu la hoile bi moikhan capture kurine viewers khan ke dekhabo. Hoile bi itu la age moikhan bitor jai kene apni khan ke compound dikhibo. Aru tahan aji rati gana competition thakia nishina, itu gana competition te bi apni khan viewers khan ke bi loi jai kene dekhabo. To moikhan itya yate tahan la compound bitor te ahi jaishe. Hoile bi aji rati hoi ja nishina moikhan compound to apni khan ke na dekhai jabo. Hoile bi ekta iman bhal to tahan la chapel to yate ase, tahan yate pra pratna khan kuria fellowship khan yate pra loi. Aru fellowship khan yate pra loi thake, hoile bi aji Hornbill TV yate punchia nimite tahan yate upor te hi ekta proper fellowship thakibo koine chair khan sob bi bahar tate upor te rakhi kene moikhan yate thakia khan sob bi gana practice kuria aru ready kuri kene tate buhia dikhi pa ase. Kotha toh kunba manu toh camera te ahibole comfortable hobo aru kunba manu toh comfortable nahobo. Etu me Hornbill TV bi etu la hisab pra capture khan bi kuri kene jabo. Aru ekta apni khan ke janai dibole thakia toh yate choi jun ase, counsellors choi jun ase. Aru etu choi jun, counsellors choi jun khan toh tahan toh national worker nohoi, bahar pra ena kitab puria, theology khan bi puri kene ahi kena yate modot kuri ase koi kene bi huni pai ase. Bhante, Shanti pabo. Itu dunia te tu mon dukh para borta, Isor logot jaile shanti aram pabo. Bhal para bhabona kuribi bhai bhoni, nahoile tu kali deri hobo. Ahibi, ahibi. Khan aro LOT internship khan para on behalf of OS staff gana present kuribole ase. So I hope you guys enjoy it. With the cross of Jesus going on before, Christ the royal master, lead against the foe. Forward into battle, see his banners go. Warfare te entangle kurina larai thaka, kuri thaka manu ke war, itu warrior koi. Who is a warrior now? Kun warrior ase ami khan logote? Every one of us. Every single of us. Sob manu itu warrior ase. Kini mane? Society te stigma inia thaka mohan fight kuri ase. Nijor laga addiction tu inia fight kuri ase. Alag alag problem ami khan aji wrestle kuri ase. Itu pra, you and I, just every one of us, ami khan aji rati kobole thaka tu warrior laga ase. Warrior laga kotha. History te sai kena aibe. Who is the greatest warrior? History te saise koile to Alexander the Great ase. Tai kun ase koile to Philip two laga chokra ase. Greatest warrior. Tai conquer kurise. India tok aise. Attitude. Warriors khan la kunba attitude thake. Outstanding attitude thake. Itu te mohan learn kuri aji rati. Few points ase, moi koi dibo. Courage. American German theologian pra kahani ekta koise, likhise ekta kiba, and every one of us know. Sob manu jane itu, yate thaka manu khan. Serenity Prayer. Four virtues te itu khara kurise. Serenity Prayer. God grant us the serenity. Serenity Prayer. God grant us the serenity. Serenity tu opposite ki ase? Anxiety. Anxiety ase. Number two way tu ki ase? To accept the things we cannot. Acceptance. So many of us. Bishi jon tu yate breakthrough paise. Acceptance thaki ase. Some of us still struggling with acceptance. Denial te ase. Acceptance la opposite ki ase buli tu? Denial ase. Some of us are going through this. Ami to kitia alop khai. Ki alop hi khai, kitiaba. Ha. Accept. Honesty na thaka. We are battling with this. Honesty na thaka tok tu ami khan na olabo. Courage, it demands. Number three de, Serenity Prayer de ki thakise? And the courage to change the things we can. Courage. First point yate moi la aji chawle tao tu. Courage. And ability to do things, ability to do something that frightens, koise. Dictionary te saise koile to. Serenity Prayer number three de, courage to change the things we can, koise. Courage, ami khan logote thaki ase nai? Napara laga tu naparibo. Holi para laga courage dibi. Itu laga mohan prarthana kuri ase na hoi. Number four, virtue, number four, wisdom. And the wisdom to know difference, koise. Wisdom to know difference. Ki laga difference yate mohan prarthana kure? Accept kuribi. To accept the things that we cannot. Aro courage to change the things we can. Itu laga wisdom. Itia pra yate tahan la evening service to khotom hoishe. Itu nishina mohan viewers khan ke koi dia nishina kali bi mohan yate buhi kena jabo. Aro aji rati bi yate night spend kuribole ase. Tahan mohan huni pa hisab hoile to kunba manu to polabole koshish kuria la bi thaki jai koishe. Aro kunba manu to in fact force kurina family members khan pra tahan ke yate rakhia la bi thaki jai. Itu nimite yate tahan border pura eneka set up kuri kena thakia, wall khan set up kurina thakia to mainly itu reason karne ase koi kena huni pa ase. Aru jua kali hoile bi duijon polabole koshish kura, tahan la duty kuri thaka homoi polabole koshish kura la bi thakishe hoishe. Aru mohan yate thakia manu khan ke bi kali kotha kuribo, tahan la entire recovery process to kineka ja ase, aru itu rehabilitation center, Operation Salvage tu kineka dusra rehabilitation centers khan pra alag ase, itu la bi kotha kuribo. Moi koi dia nishina yate 140 manu thakia to bishi dangor number ekta ase. Aru aji rati aishe mohan hoile bi sa hisab hoile to bishi kotha mani kene thakia la nishina dikhi pa ase. Hoile bi osol to kineka tahan buhi ase, itu la mohan kali hi tahan lo time spend kuri thaka homoi mohan aste pra janibo. Councillors khan ke bi kotha kuribo, yate buhia khan ke bi kotha kuribo, aru mohan itu laga Operation Salvage laga founder kuntu 2003 pra itu center khulishe, mohan tai ke bi kotha kuribo. Aji karne iman hi hobo. Good night. Ada tu chara nai, maiki duijon bi chara chari hoya koise. Moi laga maiki la khandan manu bi sob bi moi ke ghin lagi jaise. Moi la family bi moi ke ghin lagi ase. As ami try kurise to, ami try kurise, hoilebi upai nai, sathi khan pra ami ke aru enika kura pra khai dise ho, aru jai jaise ho. Kiman bar relapse hobole ase? Brothers, come on, we cannot be here for long. We have to come out. We have so many things to do outside. Apuni laga ghor manu, bishi manu kam ase to, ghor rukhi ase to. Maiki bacha ke sabo lage nohoi. Aru kam te jabo lage nohoi.